Kabbelee üm Wiehnachten. De Deerten kabbeln sik över Wiehnachten, wat dit Fest för 'n Sinn harr un wat de Hauptsaak weer. Is doch kloor, grient de Voss, de Goosbraden. Snee, veel Snee to Wiehnachten, gnuffelt de Iesbär, traps ungedüllig von een Been op annere un heel de Nees in'n Wind. Dat Reh wull 'n Dannenboom hebben, aver 'n feinen, dichten, graad wussen, un ja nich to veel Kersen. Schummrig müss dat ween. Aver Stimmung is doch woll de Hauptsaak, huul de Uul. Un mien nieget Kleed mutt man ok sehn könen, tier sik de Pageluun. Anners is dat keen Wiehnachten. Smuck, elkeen Johr glinstern Klunkers, denn is Wiehnachten, schribbel un schrepel de Heister. Zimt un Honnigkoken un Slickersaken höört to dat Fest, brumm de Beer. Maak dat so as ik. Oh, slapen. Mal so richtig daaglang dörchratzen, jappte de Dachs. Un supen. Düchtig supen. Un achterna slapen, stüer de Oss üm bi, smeet as mall de Achterbeen hooch un brüll luuthals: Au! De Esel harr em en Tritt versett. Du Oss, rüffel em de Esel. Denkt denn hier keeneen an dat Kind? Dor lett de Oss schamhaftig den Kopp hangen un sä: Ja, ja, dat Kind is de Hauptsaak. Verdutzt keek sik de Esel to em üm un meen: Wat de Minschen dat ok woll weet.